Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен органӗ йӗркеленнӗ. Шӑп 103 ҫул каялла Чӑваш автономи облаҫӗ рабочисемпе хресченсен милицине йӗркелени пирки йышӑну кӑларать. Тытӑмӑн пӗрремӗш ертӳҫи Шупашкар тӑрӑхӗнчи Алькешре ҫуралнӑ Тимофей Волков пулнӑ. Чӑваш Ен шалти ӗҫсен органӗсем патшалӑх тытӑмӗпе пӗрле йӗркеленсе пынӑ. Чӑваш милицине ҫичӗ уес управленийӗ кӗнӗ: Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Йӗпреҫ, Космодемьянск, Кӑрмӑш тата Пӑва. Ҫул иртнӗ май ҫӗнӗ уйрӑмсем уҫӑлнӑ. Кирек мӗнле вӑхӑтра та шалти ӗҫсен органӗсен ӗҫченӗсем саккунпа йӗркелӗхе хуралланӑ. Ку тытӑма ытларах чун ыйтнипе килеҫҫӗ. Эпӗ следствен подразделенинче 2019-мӗш ҫулта следователь пулса ӗҫлеп. Ку ҫулӗнче халӗ пилӗккӗмӗш ҫул кайрӗ. Ман ҫемьере следствинче ӗҫлекен ҫынсем пулман. Халӗ хам династи пуҫласа ярас терӗм. Ӗҫлеме питӗ килӗшет. Эпӗ ку подразделение ҫынсене пулӑшас майпа килнӗ. Ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар, но ҫапах та ӗҫлетпӗр, малалла тӑрӑшатпӑр. 2022 ҫулта 78 эпизод суда янӑ. Каждый кун ӗҫре ирхи тӑваттӑччен ларса тӑрӑшнӑ. Чӑнах та, шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем талӑкӗпех ӗҫре. Саккуна пӑснисене явап тыттарма вӗсем хӑйсен вӑхӑтне шеллемесӗр вӑй хураҫҫӗ. Уяв кунӗнче ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Паян эпир Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви 103 ҫул каялла йӗркеленнӗ куна паллӑ тӑватпӑр. Паянхи куна полици ӗҫченӗсем ӗҫ тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ, республикӑра йӗркелӗх пултӑр тесе тимлеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем самана таппипе тан пыраҫҫӗ. Цифра технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ преступленисене те уҫса параҫҫӗ вӗсем. Эсир пысӑк ӗҫ пурнӑҫлатӑр. Республикӑра саккунлӑх пулнинче сирӗн тӳпе пысӑк, палӑртрӗ саламлама килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков, Борис Андреев.